सुनो, सुनो। एक एक करके आपके पैसे मिल गए जी? आपके पैसे मिल गया? अरे रुक, रुक, बारी बारी से दो। आपके आ गए पैसे? BJP a-leader Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum rat avi kachongse alam ke keklang rora kajok hor chudu. Kedamtang penang an apor arni pen West Karbi Anglong Hamren arongsopi arlo mate Socheng constituency arlo Surendra Electrical Private Limited Company atum pen rat aphan mate keduk kesung keboidet arat atum aphan akejoi pen solar keron padoponlo. Bonta bangso along Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum amethang jongjung ale aphan kachimatha lok ajoksi bangso solar akejoi pen keronpon along Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum keduk kesung keboidet arat atum along pen edon ahem pen tangka 4,000 kerung padopon. Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum bangso asolar keronpon along ale kecho-edunji aphan kabor-ipon mate kamathapon ateng pensi kedamtang arni pen Socheng constituency arlo rong phli rong pho arat atum aphan Surendra Electrical Private Limited Company pen solar akejoi pen keronponlo. Bangso along Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum joijoi pen keduk kesung keboidet arat atum along pen tangka 4,000 kerung padoponlo. Surendra Electrical Private Limited Company pen puthot Thangthang niphai 25 arni Socheng constituency keparlo Amlong arongsopi along arat aphan akejoi pen solar ronponthulo. Bangso along Socheng Youth Forum atum joijoi pen langcharidunsi bangso solar energy keronpon ke akejoi pensi keronpon pu abirta alongsi Socheng Youth Forum atum solar keronpon adim aklong along an humridunsi Surendra Electrical Private Limited Company atum aphan ahokpet alamthe kachiniponji aphan karju padopon. Bangso karjupon ahut Surendra Electrical Private Limited Company atum ke solar akejoi pensi keronpon pulo. Lapen netum ke tangka rungpon longle. Lapen netum tangka rungpon puke madu abangphu aphanta toi longle pusi klardak alamthe company abangphu atum pen Socheng Youth Forum atum aphan pachinipon. Lapen Surendra Electrical Private Limited Company atum ta Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum tangka kerung alam arjulongsi netum company aphan nangno nangkejoi lo pusi company abangphu atum ta aning thihaklo. Bonta isi kamanghumeme alam abangke kopi koson pensi Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum rat along pen tangka kerungpon longlo. Socheng Youth Forum lapen Surendra Electrical Private Limited Company atum pen rat atum aphan ahokpet alamthe karjupon ahut Amlong arong arat atum pen kapachinipon ateng ke Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum solar ronponpe aphrang pensi rong ajo along vangsi edon ahem pen tangka 4,000, 4,000 nangkerungpon pusi pachinipon. Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum komat amonit lo. Lapuson keduk kesung keboidet arat aphan Surendra Electrical Private Limited Company pen rat aphan akejoi pen solar keronpon along ale kecho-edun mate rat avi kachongsidun ke. Pherangke lapen Socheng Youth Forum atum aphan Amlong arong arat atum nangpachinidun ateng ke Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum ke Socheng constituency arlo Amlong arong along BJP a-leader atum pusi pachinipon. Tangte Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum BJP leader pulote bangso akejoi pen solar keronpon along kopi koson pensi kedukdet arat atum along pen tangka 4,000 kerungpon longdet. Labangso along komatlo kechokche, komatlo adai kedo, mate Socheng constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta Baithalangso MLA Rupsing Teron tong Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum aphan tangka kaparungpon toi ma, Socheng BJP Mondol Committee atumsi tangka pararungpon toilo. Socheng constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM anparta Baithalangso MLA Rupsing Teron jongsi toi longle lapen Socheng BJP Mondol Committee atum pen toi longle pulote kopi koson pensi non Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey rat along pen tangka kerungpon longdetlo. Kopi kosonlo pensi Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum rat aphan kachongthui dam hailo, mate rat avi kachongsit dam hailo. Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum BJP a-leader a-ot dolo ma? Jongsi Socheng local MAC lapen Socheng BJP Mondol Committee atum lapuson tong rungdunlo pu toi longle pulote Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey si Socheng BJP aphan nongno kejo ason nangmandetlo. Bangso aputhak Socheng BJP Mondol Committee pen kopilo Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum aphan kangsai kipiponji? Mate Socheng BJP leader atum ke rat avi kachongsi blok asai tong keklem thekchotlo ma? Lale Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey atum BJP leader setle lapuson keduk kesung keboi arat atum avi kachongsi dam longdet ke. Karbi Daily News kelang arat atum nanglitum kopilo labangso a-video along ketheklong. Labangso video lake Thangthang niphai 25 arni, arni kangsam porphai 6 ra chitim apor malom Socheng constituency keparlo Amlong arong along Surendra Electrical Private Limited Company lapen Socheng Youth Forum atum pen rat atum aphan tangka kevoi ponthu ahut a-video lo. Bangso tangka ke Socheng Youth Forum lapen Surendra Private Limited Company atum pensi Dhonsing Tokbi pen Sarso Bey Socheng constituency BJP leader atum arat along pen kerungpon atangka endamdetsi puthot rat atum aphan tangka kevoi kipi kapajir ponthu ahut a-video lo. Bangso aphi Amlong arong asor atum aning arong pen Surendra Electrical Private Limited Company atum aphan kachoro pajidun rintilo. Lapen Socheng Youth Forum asong atum aphan ta lapuson rat atum aphan nangkerapdun thek apot ning chingsampiklo lapen bangso asong Socheng Youth Forum la-an sose pangtang nang. La-an sose achethe pading nang puta hadak arat atum pen hirjume pijir ponlo lapen ke choro pajidun rintilo. Hamren pen Bidyaram Engleng report, Karbi Daily News. Yok phrap lo bo, return lo bo. Yok phrap ta poisa si, apoisa nanghang mesen lo, yok phrap ta long on si. Alang long si kevang lang mati. Pen ako lang ni ke. Lake long de la so take one ma kepon. Lake mai ke. Hala hini ni labang ke poisa le mane hadi bang aphrang pe. Nangli poisa rung long ma labangso solar aputhak? Lalo hala hi, kardom nangtum kadokave news channel atum aphanta. Mane jitu laso a-solar kecheng pen kejut kai-apply kadokave sobse neli si keklem. Seta laso angbong nangchejokdun abang dokoklo, chikhu abang pen hala Dhonsing Tokbi lapen Sarso Bey alanglitum abang ke nelitum aphan parjuje pinsi don 35 suri phli phli rungdetlo. Anke pini anta ho gudam an vangsi alangtum abang, oh, netum rungtangdetlo apot nang rungvek ni rungre pulote netum aphan do ke, la rong asor ke nang pini nangvidetpo. Ne rungvek ni pu amatsi jitu non dak neli tumi tumi dik pen ta rungre alangtum kadokave ta non arju tame chini. Seta non dak nanglerok edon doni ba don pho throk nangpido lake non amatsi ne chebek thaiji lake. Acha. Uthela Dhon Tokbi abang pen Sarso Bey abang, hithi rui rui ni, ba chiklo jon jon ni aphrang pen alanglitum abang collect det ma alanglitum order. Dhon Tokbi pen Sarso Bey alanglitum order si labang rungdet. Acha. Ita labang alangtum jongsi bek thailo pulote neli ke no problem lake, sob bek thaiji. Nangli bek thaiji di? Lake. Acha. Neli ke. Nangliphan nangkipu ke la Sarso Bey latum banghini lo hedi? Hoi, Dhon Tokbi pen Sarso Bey alangtum. Acha. Alangtum ke hithi rui rui ni aphrang pensi latum ke collect thailo. Don 35 aphan. Acha. Yo, alanglitum ajoine si claim nangkoklo. सुनो, सुनो, ये लिस्ट है हमारे पास। जो जो पैसे दिए हैं, सारे अपने अपने पैसे ले लो। Hunmili Ingtipi do ma? अब आपके भी स्टेटमेंट लेंगे हम। पैसा नहीं थुमो। सुनो, सुनो, एक एक करके आपके पैसे मिल गए जी? आपके पैसे मिल गया? अरे रुक, रुक, बारी बारी से दो। आपके आगे पैसे। आपके अपने पूरे पूरे पैसे देख लो जी, 1 रुपये भी कम नहीं होनी चाहिए। पैसे पूरे हैं आप लोगों के? पैसे पूरे हैं? आप लोग खुश हो? Happy, happy. मिल गया? 600 था, 600 था। अरे रुक, रुक, बारी बारी से दो। आपके आगे पैसे। आपके अपने पूरे पूरे पैसे देख लो जी, 1 रुपये भी कम नहीं होना चाहिए। पैसे पूरे हैं आप लोगों के? पैसे पूरे हैं? Poisa chelong thailo ma? हाँ जी, आपने अभी देखा कि कोई कंपनी के नाम से और पैसे ले रहा है, जो कि हमारे नॉलेज में नहीं था। अभी आके यहाँ पे पता किया तो उन्होंने बताया कि उन्होंने पैसे दिए हुए हैं। उस आदमी से उस पैसे रिटर्न करवाए हैं। अब पूरी की पूरी इनसे, आपसे अब कोई और किसी ने तो कोई पैसा बाकी नहीं है किसी का? नहीं है। पूरी के पूरे ये बेनिफिशरीज आए हुए हैं, इन्होंने कह रहे कि किसी से कोई पैसा बाकी नहीं है। और आगे भी मैं कहूँगा कि ये मैसेज सभी के पास में जाए। हम कार्बी आंगलोंग में काम करने आए हैं सर, इज्जत के साथ काम करते आए हैं और आगे भी ऐसे ही करेंगे। कोई किसी को सिंगल पैसा, एक पैसा भी देने का ज़रूरत नहीं है। किसी को भी कोई मांगता है तो नहीं देने का, ये free of cost है। ये मैसेज आप पूरे के पूरे जो भी बेनिफिशरी है सबको उनके पास में पहुंच जाए तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा, मीडिया लोगों का और भाई साहब यूथ साहब के भी। तो आप भी अपना सर थोड़ा कुछ बोलना चाहें। Thank you. अच्छा, आप मैं सुरेंद्र electricals private limited से मुकेश सैनी, यहाँ मैं डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आया हुआ हूँ एमलोंग गांव में। हाँ जी। जी, तो ये हम सोलर सिस्टम यहाँ डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। इसमें सोलर प्लेट है, फैन है, कंट्रोलर है, पांच एलईडी है, एक बैटरी है, पोल है, एंगल है। ये पूरा सिस्टम हम free of cost यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं बेनिफिशरीज को। अच्छा। जितने भी बेनिफिशरी हैं उन सबको free of cost दे रहे हैं। अच्छा। जी। और आप लोग उधर से गाड़ी चार्ज है क्या? नहीं, कोई चार्ज नहीं है। कोई चार्ज नहीं है ना? चार्ज नहीं है, एक पैसा किसी को नहीं देना। कोई कंपनी बिल्कुल free of cost दे रहा है। अच्छा, fitting charge? Fitting charge कोई चार्ज नहीं है। अच्छा। फिटिंग भी हमारा है, हम लगा के देगा। लेकिन अभी गांव में तो एक सोलर से 4000, 4000 ले रहा है बोला, ये बात, ये पूरा आदमी लोग बोल रहा है ना। किसको दिया है इन आदमी लोगों से पूछाइए। Akejoi pu abang nelitum aphan pachini dakdedet pen apotsi, suri phli phli aphrang pidun nangkoklo, setame non pu company atum penta vangsi nelitum aphan jai pamelo, lake akejoi. Sikai sita pinangne pu apotsi, non abangke ako choro thu parpiklo company aphanta lapen ke pu alanglitum labangso keron, solar keron bom ahut Youth Front de, Socheng Youth Front atum ta, alanglitum ta nangthandun paklarlo, lake sikai sita pinangne pusi akejoi pensi nelitum longlo, lasi alanglitum aphanta choro piklo lapen la company aphanta chorolo. Nanglitum laso company nanglitum aphan solar nangkeron, labangso company aphan nangtum nanglining chingsamlo ma? Chingsampiklo, lake kelong apot. Athema nelitum me kave pen apot, lapusonsi ingtingkuk lapusonlo, bonta non la solar longlo te nelitum hem sitame lapuson khelan dangpo, lasi nelitum ning chingsampiklo. Neli men lake Freslin Teronpi, dak rong amatlo, pen pini dak solar keron along nelitum aphan nanghanglo, sitame nelitum aphan kevan thek apot ta choropiklo, ning arongpiklo, tame isi ning duk alam nelitum, mane nelitum aphan poisa isi a-solar pen kepon kevan abhara pulo jatlo, kecho kejun aphanlo suri phli atangka nangji pulo, lasi nelitum pilo. Sitame nelitum arju thulonglo, arong kaprek kaprek asekai sita pinangne pu amatsi nelitum ke Socheng Youth Front atum aphan pulo, bang arong kaprek atum jongsi pinangne pulote nelitum ta pithekthelo apot nangrapdun nangji pu ta pulo, lasi alanglitum kevang ta thek apot ta ning arongpik, alangtum vang pen nelitum aphan nangrapdun apot ta choropiklo, Socheng Youth Front aphan ansose alang paphrang pon thekbomji aphan ta ahirjume pilo, lapen laso company atum ta nelitum aphan kerap apot ta ning ingsampiklo, lasi la Socheng Youth Front youth atum aphan an sita ning ingsamlo, lapen la kadokave atum aphan ta ning chingsampiklo pu ansi kero pilo.